Meistens siehst die ganze Zeit keinen. Wo mittendrin stehen se vor der Nosen. Besser, wen do rummert. Also, das war die Ventilnummer. Wo ist der Sniper? Hallihallo. Pass auf. Scheiße. Der Mann war mir ein bissel zu langsam. So, da gibt's ein bissel Gesundheit und Munition. Okay, Buam, auf ein Neues. So, komm her. Jetzt die Vorsicht. Erstaunlicherweise schießen die gerade auf mich. So, hier winkt nimmer. Da droppt en Hagel grad noch. Ja, Freunde, ich bin in Form. Scheiße, keine Kugeln. Und da hinten haben wir noch das MG, gell? Das lästige. Zefix, die schmecken mir. Hey, schau mal. Der wart auf mich. Geht die durch? Nicht, gell? Scheiße. Ich mein, Operation Magetan war schwer. Das hat ein bissel mehr in sich. Wie schaut denn aus mit dem MG? Aha. Verabschiedet? Noch nicht, gell? Aber zumindest haben wir in Deckung. Weitere Granaten. Moment, probier drauf. Bumm, jetzt hol's ihn. Alter, könn rum. Zefix, krie die Krise. Spread out! Find cover! Get ready to fire! What is that? Vernichtet sie! So, was ha'm do jetzt? En Rambo. Attention all airborne. An enemy Panzerzug has delivered troops to the rail yard. Instructions are to destroy the Panzerzug and secure the rail yard. Du, so mit der Ballermann. Geh mer die hom. Du, wer liegt da mir? Der große Ballermann. Wo war der? Bumm, in Deckung. Hier von hinten, ha. Hey, das is ja Luxus. Her damit. So, jetzt muss ich, was muss ich mache? Auf jeden Fall muss ich noch rum. Wer war's denn? So, da hinten is der Sniper. Und irgendwo rattert so e bleeds MG von runter. Das is Sniper schon, oder? Scheiße, keine Deckung. Probier's mal um rundum. Aber ich sag mal, da kann's ganz gut sein. So, der Sniper. Deine Zeiten sind vorbei. Ja, das is wieder Rambo. Der German Rambo is das. Ganz ein neuer. Oh, meine Kinder. Bleib unten. Den haben wir umgelegt. Ja, und die Knarre krieg ich nicht, schön. Warte mal, da drum. Da möcht er wo springen. Oh. Scheiße, Deppen von Nummert. Zefix. Der hat das wohl sein. Sie geistern da hinten rum, schie die Deppen. Ja, Mann, die Musik spielt da hinten. Granate, brauch ich grad nicht. Die Lokomotive. Die Schrott. All right, that's one down. We got two more. Ja, die doch, hä? Verlaufen. Pass auf, über mir. Ach so. Den Zug möcht er sprengen. Sag mal. Ja, und? Oh Gott, das macht er nicht. Warum nicht? Jetzt. Good one, Travers. One more. Einer noch, haben wir gleich. Nimm den kürzesten Weg. Und, wie geht der Zug? That's it! We did it! Great work, Travers! Der Bahnhof ist gesichert. Haben wir's jetzt. Colonel Scott Webb, commanding officer. This is the after-action report for Operation Varsity, March 25th, 1945. Landed near our designated DZ and quickly took several objectives, destroying tanks, supplies, and a massive railgun. Sniper fire was heavy, but was eventually overcome with patient tactics and well-aimed counterfire. Our company took especially high casualties after an enemy Panzerzug delivered elite troops to the fight. We must win this, and win it soon.